¡Hola a todos! Aquí les comparto un spoiler de esta serie BL, Bad Guys, My Boss, basados en el libro. ¿Por qué no quieres besarme? ¿Qué obtienes al besarme? Pat habló sin rodeos. No estaba tratando de ser sarcástico. Solo estaba diciendo lo que pensaba. Nunca he querido besar a nadie. Es solo a ti, a quien pienso en besar casi cada vez que te veo. ¿Realmente puedo creer eso? Quiero que lo creas. Nunca te he mentido. ¿No lo sabes? No me gusta besar a los demás. Sin más palabras, Ellis intentó inclinarse y cerrar la brecha entre ellos nuevamente. Cuando sus caras estaban a solo unos centímetros de distancia, todo a su alrededor parecía detenerse. Pat ni siquiera se atrevía a respirar. ¿Está esto realmente bien? ¿Decir algo tan sencillo? Pat se sintió débil cuando Ellis actuó de manera tan suplicante. Si Ellis hubiera estado de mal humor como siempre, podría haberlo manejado mejor. Ellis no. Las palabras de Pat fueron tragadas por los labios de Elis, quien reclamó la suave boca de Pat con su propio deseo. El hombre más pequeño solo pudo luchar débilmente contra el fuerte abrazo, que no le dejaba espacio para moverse. Su cabeza giró para escapar, pero una mano fuerte lo mantuvo en su lugar, empujando su rostro para aceptar el dulce beso que quería con tanto deseo Ellis. Por un momento, Pad no supo qué hacer. El beso que se dieron creó tal confusión que apenas podía mantenerse en pie. Incluso se intentó empujar hacia atrás tan fuerte como pudo. No pareció tener ningún efecto. Peor aún, el astuto Ellis nunca se detuvo con un solo beso como afirmó. Una vez que lo probara, un simple beso como este nunca sería suficiente. Incluso si Pat no era ingenuo, tampoco era un novato ni un niño. Pero ¿cómo podría resistirse al encanto de la otra parte? Decir que Ellis era muy superior no sería una exageración. He querido besarte desde esta mañana, murmuró Ellis junto a la oreja de Pat. Luego se movió para mordisquear suavemente el labio inferior del otro. Pat escuchó esas palabras, pero estaba demasiado aturdido por el beso como para encontrarle sentido. Especialmente cuando Ellis mordió suavemente la base de su cuello, lo que provocó que Pat se estremeciera y dejara escapar un sonido. Mm, no, el sonido solo duplicó el deseo de Ellis. Era débil para Pat, débil por todo lo que era Pat, la sonrisa de Pat, la voz de Pat, el olor de Pat, los sonidos de Pat, tonto, era débil por todo lo suyo. y se sintió casi enojado por la frustración cuando Pat estaba cerca, pero no pudo hacer más que desempeñar el papel de un jefe obstinado, y con el ceño fruncido. Por mucho que quisiera ser afectuoso con el hombre más pequeño, tenía que mantener una fachada seria y severa, lo cual era una locura. Esto lo hacía irritante y una especie de imbécil todos los días. Me gusta tu olor. Ellis respiró profundamente en la base del cuello de Pat, empujando su nariz hasta las líneas de la mandíbula del otro. Me hace sentir tan bien todo el tiempo.